Ceachhuil Ruddy, mis Adrian O'Doul, is as Kundalisha gum, agus ma Curfum and show Gunamara has Filar. Brawlin Veg Umont, agus a Kayakalin show Ernishka. Is Misha Dara, agus is Pibra May. Antoinette is Anam Dom, Tommy I Coney I Condaweo, agus is my lom, Kjol tradition ta. Dígwich, donna Kilaleas Anam Dom, Tommy McConey I Tune Conti na Gaiva, is nationwide on Clár Television's Fair Lum, Bigama agus Lawn. Bí Galéir, Éimeann is Anam Dom agus Tommy McConey I Loucán. Wallam on sport, Gomorver ag fécin derna dubs. Slán. Is Misha Padro Sulwan agus Seo Éapád Iog. Bí mí fáilm Gaeilge le chéile gach lá. Le linn géir céim seo, fan sáilta agus ní nearcha chur le chéile. Gormagat. Díomh níomh na chelín as bailile clia ag úsáid macúpla focail. An bhliain seo bhíal bhad níos mó am agam bheith ag léamh agus bhí áthasarm go raibh an tam agam é seo a léamh an leabhar mór seo bhí sé go hintach ar fad. Hi, is Misha van Armagart, is Córlór Misha I Gúnta Chirí agus úsáidan Gaeilge go Hondúil agus go Léúil tá sé éasca ar Djanga dúchasach an labhairt agus mulum díobh go léir I an labhairt gach éon lá agus gach seans atá díobh sé. Slán go spenat do gach éine. Matthew is Anam Dom. Tom sé blina déag díis. Tom McConey I Máile Ácha Clia. Is bralum ag imirtamáneocht agus ag déanamh diaspora. Díomh is Michelle Lorraine agus déanam iireach de gcónaí an Gaeilge úsáid. Is even lom a bheith siúla matrána báitiúil. Dia Guíomh, Margaret is Anam Dom. Tommy a gcónaí I Kildare agus mo gá madra, Sally agus Mandy. Fannach sa bháile do daoine go léir, Slán. Misha Ifa.